Gringuita, un placer tenerte. ¿Cómo estamos? Bien, Comienzo bien. mi programa de folclore ¡Ay, qué bueno! ¿Y cuándo? el 21 de marzo. 21 de marzo, no falta Nada. nada. Sonido de mi tierra. Sonidos de mi tierra. Prendete al dial que va a estar de la radio al pie del video. Claro. No se lo pierdan. Y encima acá qué lindo de la banda, lleno de chacarera, ¿no? Ay, qué bello. Yo amo la chacarera. Sí. Y bueno, nosotros vivimos en la banda, que es cuna de cantores y poetas. Así que vamos con ese programa maravilloso. Chaco, los amo. Gracias, gringa. Gracias.